Selam, dostlar! Bän bulunêrım büün bir gözäl muzeumda. Burada pek çok var eskidän işlär, angılarını bän var da nicä göreyim. Benim ardımda, hem burası önümdä, bulunêr türlü-türlü allahlar. Bu allahlara inanarmışlar insannar Greţiyadan, Rimdan. Ama biz var nicä söleyelim, ani bu küçük allahlar. Bibliya açêr bizä, ani varmış ölä insannar, angıları inanarmışlar bu allahlara da getirärmişlär onnara kurban. Neçin ki onnar düşünärdilär, ani kurban getirip tä onnar vereceklär pek çok islää, imelik, yaamur, hava olacek islää, da hepsi olacek ii. Pavli yazêr Galatan kiyadında, o yazêr, ani biz lääzım inanalım İisus Hristosa, zerä sami O var nicä kurtarsın bizim canımızı. O yazêr, ani ileri siz inanardınız te bu çok allahlara, ama şindi inanın sami İisus Hristosa. Zerä geldi İisus Hristos bu erä da öldü bizim günahlarımız için, ani sora var nicä olsun, ani biz kabledelim diveç yaşamayı. Bu allahlara şindi inanmêêrlar. Beki inanêr birkaç kişi, ama çok kişilär inanmêêrlar. Ama biz bileriz, ani dua ederäk Allaha, O bizä cuvap eder. Da biz lääzım getirelim Ona kendi canımızı. Da ozaman Allah iisözleyecek her taraftan bizi. Ko Allah iisözlesin sizi dä, kalın saalıcaklan, yazılın bizim kanallarımıza, koyun layk, yapın perepost. Şükür sizä.